Duh. Ongkeb kéné lho. Yén mendung sing karuan ujan, misi ongkeb. Bedak kéné apa diminum pang nyak seger. Ijo aku nih. Li, Li. Aduh. Kija nih? Iya, mara teka uling salon mali. Coba lihat, Li, warna terbaru rambut yang, Li. Oh, Li, berwarna kan, Li? Salon, salon. Berwarna, kriwel-kriwel. Nih bibihé bedak, salon, salon. Aduh, Li, tuh bedak tuh yéh tuh ada muncul liuné galon tuh yéh angwan wang, Li. Apa sih ben, Li, ngitung-ngitungan gitu? Perawatan itu sangat penting untuk seorang wanita, nawang, Li. Terus orin Li cangkrel jumah ké ngoyong, jumah ké ngoyong. Perawat, merawat, masih goborang do, Nyai. Tapi kan sedikit tidakné demen, Li, ngelah kurenan tuh artinya memperhatikan penampilan gitu lo, nawang, Li. Li masih gitu, Li, nak wani tuh benehné merawat diri gitu lo, Li. Cang nak demen kok, Li, yén Li tepukné kéné tuh, "Ih, ganteng saja no Gung Asep no," gitu. Nak demen cang, Li. Biar tuh kéné. Aduh, jak magenep ben. Meli apa, Dik, mau? Bedak kéné. Dé cang orin meli, cang punya sesuatu buat Li no angé. Cang mara meli néné no. Terus belanja. Cang kan teka uli Kuta tuni tuh. Cang belanja, belanja gitu kan, Nyai. Ih, maklum dong, apa sih kegiatan seorang wanita tuh apa? Apa tuh, apa tuh? Yih, shopping lah. Shopping, tuni cang kan melali ke Kuta nih, di salon di Kuta. Abis tuh Mbok Eka Triaksara tuh lo, ané mayasin cang tuh, dengan cang, dengan cang jegég tuh. Medagang minuman ya nawang, Li. Né, liu nawang, Li. Luung-luung ben adané nawang, Li. Ada apa aja nah? Cincau cappuccino, es teler, begitu nih paling demen cang tuh es kelapa perjaka tuh nawang, Li. Es kelapa duda tuh. Jenang nih. Né asa, coba tebak nah, né rasa apa nénén? Luung adané nah, es mix gitu, fresh and healthy drink. Coba nih, oh, né rasa apa ini nah? Wih, ini enak nih. Ya, ini siapa sih nama? Ini pasti yang namanya itu adalah es kelapa perjaka. Coba kocok-kocok dulu nih. Apa ya? Sing kena apa nih? Mulai enak nih. Kayaknya Li es campur deh tuh, Li. Es campur? Kayaknya Li es campur deh tuh. Hah? Coba néné nih. Nih kayaknya mango deh nih, mango. Yang orang tuh ada variannya tuh ada mango, cappuccino, es teler, abis tuh nih bawa apa adané tuh? Nih kayaknya es campur nih. Nih. Tapi simpelnya, simpel. Bedak, ada botolnya, start harga, start harga tuh cuma 5.000, Li. 5.000? 5.000 sampai 10.000, sing mahal-mahal, sing open reseller bena. Oh, yén dot meli tuh, oh, pih Triaksara Ice Mix, oh, underscore Triaksara Ice Mix, pih. Sing salon gana ternyata dua masih dagang. Ah, ini pasti es teler nih. Ini es teler. Yén Li pasti nih demenin, Li. Nih. Aku tahu kesukaannya Gung Asep itu pasti yang rasa mango. Ini, Li, coba. Minggu. Coba ya, néné nah. Minggu, Senin, Selasa. Tuh Minggu ada nih. Wow. Adi jangan kéné ya. Ini enak nih, enak, enak, enak. Enak, enak. Mangga. Nah. Es campurnya juga enak nih. Cappuccino nih. Ya coba pokoknya, Li. Makan Li segar kéné, Li, ya. Ini cappuccino. Nih cappuccino nih. Nih es teler nih. Nih uman, nih uman nih anggo cekonyangan berdua-dua banget nih es perjaka. Kapo sing telah. Nih cappuccino nih. Coba nih, nih es teler nih. Mimih. Teler saya suka nih. Mantap, mantap, mantap. Kok jangan? Pasti kamu lebih doyan yang ini, aku tahu kok. Ini pun coba. Ini nama perjaka, Bian. Ini nama yang minum tuh perjaka, Bian. Nih, kan? Nih, nih, berubah. Nih, kan berubah kan? Nih. Nih, engkén, engkén. Enak. Maksud Runo. Aduh, enak ya, no. Ya, Bagi para pamiarsa di rumah, di mana pun Anda berada, bilamana Anda haus dan ingin supaya segar kembali, ya, belilah minuman Esmik. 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 Jadi nanti kalian bisa beli, follow dulu IG-nya Tri Aksara Esmik. Jadi dia open reseller dan tentunya juga membuka untuk acara-acara besar, wedding, ulang tahun, apa pun itu, langsung aja kalian follow IG-nya di triaksara_aismik. Aduh, jangan sajan, guys. Aduh, ini perjakan. Tinggal di-order aja ya, dipesan. Mantap. Mantap. Oke, menikmati dulu Esmik. Bye-bye.